Chciałem na początek podziękować panu Marcinowi Drewie, który rekomendował mnie do kolejnego czytania. Wybrałem taki utwór literacki, wiersz, dość stary, natomiast wydaje mi się, że w każdym czasie można znaleźć tutaj taki sens tego utworu, który zachowuje podstawowe wartości, myślę, takie, których powinniśmy wszyscy przestrzegać. Stąd mój wybór. Jean de La Fontaine, Wilki i owce. Po długich latach walk i nienawiści wilki z owcami zapragnęły zgody. Pokój jednakie zapewniał korzyści dla stron obydwu, bo choć owce trzody były gnębione wilczymi pazury, za to w napastników skóry odziewali się pasterze. Stanęło zatem przymierze. Na wniosek pełnomocników wilki dały wilczęta jako zakładników, owce wierne kundysy. Traktat odczytano, przyjęto i podpisano. Lecz wkrótce, kiedy z wilków wzrosły wilczki młode, głód zwyciężył skrupuły, przysięgi i zgodę. Więc w nocy, gdy pasterze używali wczasu, wilki wpadły zdradziecko do owiec w zagrodę i porwawszy jagnięta, uciekły do lasu. Tymczasem piesków, co spokojnie spały, ufając traktatów treści, ich stróże, starzy wilcy, rozdarli w kawały. Oto i koniec powieści. Zgoda dobrą jest rzeczą, lecz powiedzmy szczerze, na co zda się ze zdrajcą zawierać przymierze? Nie pióro, ale oręż i waleczne ramię, niech pisze pokój z wrogiem, co przysięgi łamie. I proszę Państwa, taki króciutki był ten utwór, ale myślę, że można tu myśl głęboką znaleźć. Do kolejnego czytania nominuję zastępcę burmistrza Redy, panią Teresę Kanie.